kepada Qurani, mengumpulkan generasi Islami, beri solusi untuk negeri ini, membangun bangsa dengan akhlak terpuji. Qiraati metode baca Al-Quran, teliti semua dalam bacaan. Mari sebarkan metode ini, karya kiai dalam saling garasi. Cintakan dengan baju, melangkah yuk terus maju. Cintakanlah agamamu, yuk bersatu. Qiraati kan selalu di hati, tulus murni hanya tulus mengerti. Selalu meridoi, syiarkan ilmu dengan Qiraati untuk agama, Musa dan bangsa. Qiraati semoga terus berjaya. Qiraati mencetak kader Qurani, munculkan generasi Islami, beri solusi untuk negeri ini, membangun bangsa dengan akhlak terpuji. Qiraati metode baca Al-Quran, teliti semua dalam bacaan. Mari sebarkan metode ini, karya kiai dalam saling garasi. Cintakan dengan baju,